Men, Ediye Faytancıyeva, doğdım Stretinkada, Uzbekistan. Meni babamın adı İbraim, anamı adı Momine. Men doğdım pek balaban güzel bir horandada, biz altı can bala edik. Babam rahmetli bir özü işlep bizni horandamıznı baqa edi. Babam arabacı edi. Anam evde aş-maş pişirip bizlerniñ epimizni işte östürdi. Men bu Bağçasarayğa kelem er yıl, yılda bir-eki kere kelem, çünki şimdiki vaqıtte men yaşayım Novorossiysk şeerinde. Bağçasaray men içün pek öyle, kak, volnительный deme? Duyğu, duyğulanğan. Bağçasarayğa kelgende pek öyle duyğulanam, çünki bu şeer de meni rahmetli Asan qarbabam, onıñ lağapı Aşçı Asan edi, rametli Zinep bitam, Olar episi Bağçasaraylı edi. Anam, babam, olar da eski yurtte yaşay ediler. Bağçasarayğa kelgende meni yüregim öyle bir öse, sankim dersiñ, ğayır baştan doğğan kibi, o qadar quvetlenem. Balalıqtan pek sever edim anamı, babamı, qarbabam, bitam yırlağan türkülerin. Onıñ içün muzıka taraftan öyle tasil alğanım yoq, lâkin olarnıñ yırlağan türküleri episi aqılımda qaldı, em bugüngece olarnı er vaqıt añğanda olarnıñ sevgen türkülerinden añam. Meselâ, Asan qarbabam Pek sever edi, bitam tarif etken kibi, bu Kene andım yar seni degen yırnı pek sever eken, ondandan ğayrı bir kemaneci dostu kelip aselet oña demek çalıp, o da yırlay eken bu türküni. Men çoq vaqıt bu türküni ögrengen edim, amma ölejne yırlamağa bir türlü sıqıla edim. Nu vaqıt, birinci sefer Bağçasarayğa kelgende, anam rahmetli babamnen beraber mına bu bayırğa, bayır, top, nasıl, Topqayan töpesine çıqqanda, birinci sefer niçündir içimden çıqtı bu yır, ana ondan berli aqılıma kese, men bu türküni pek sevem, yırlayım. Kene andım yar seni, Aqlımı aldıñ menim. Ah, sat, sat, köre bilsem, Amanım, aman, Sırma saçlım yar seni, Ah, kel tabip, adu sen, Sırma saçlım yar seni, Ah, kel tabip, adu sen. Aysız gece, yıldız çoq. Senden ğayrı yarem yoq. Kel rahm eylem, hele közlüm, Amanım, aman. Asretimden Alım yoq, ah, kel tabip, adu sen, asretimden Alım yoq, ah, kel tabip, adu sen. Meni rahmetli Asan qarbabam besmebelli pek sever edi, besmebelli degül, bitamda tarif etken qadar pek sever edi horandasını, rametli bitaçığımı. Onıçün bu türkü o qadar insannıñ yüregini köterip, bütün bu Demek, raskulaçivaniye vaqıtte ağır çekken nemelerin. Ondandan ğayrı rametli qarbabam bile edi, şto endi ölecek, beş balası, apayı da yalvara meni İbram qarbabama, o da o vaqıtte onı işçisi eken. On beş yaş kiçik rametli bitamdan Hapishanede olğanda yalvara meni bu İbram qarbabama da, dey, meni qorandamı qutarmaq içün sen nikâhqa razılıq ol, dep, bu İbram qarbabam onda işçi olğan adam çökip, tizine çökip, elini öpip yalvara. Da, bu İbram qarbabam razılıq bere. Onnen, onıñ sebebinden Uralğa bitamı balalarnen beraber yollatmaylar. Endi 1944 yılı deportatsiya olğan vaqıtte, ana o vaqıtte olar tüşeler Özbekistanğa. A rahmetli İbram qarbabam, bu qorandanı qutarğan adam, o vaqıtte trudarmiya alalar. Soñ men bala edim, trudarmiyadan qaytqanda Öyle bir qursağı davul kibi edi. Onı anam, babam elin tutıp, demek, yürgüzip, yürgüzip, çünkim açlıqtan nemenen ana öyle şeylerin men köz ögüne ketirgende, bu bizni, halqımıznı çekişkeni, amma pek öyle dav yürek olıp, başın egmeyip, belin bükülmeyip, Bu bütün er şeylerge dayanğanına pek ğururlanam, pek ğururlanam. Endi, demek, Zeynep bitam sevgen türküsi. O, birinci men mına saat tatar türkülerini de çoq netmay edim. Yañ radiodan işte yırlata ediler. Soñ bir kün bitam turıp dedi, Mına bu türküniñ, bu meni eñ sevgen türküm, balam. Sen meni sevseñ, bu türküni da sevmek kereksiñ, dep. Ana, onda, işte, o daqqadan qaç yaşında edim men, işte, aqılımda da yoq. Ana, o birinci tatar türküni bitamdan eşitkenim, bu Pencereden qar kelir. Pencereden qar keliyur, pencereden qar keliyur. Artıma baqsam, yar keliyor, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Artıma baqsam, yar keliyor, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Penceresi yeşildir boya, Penceresi yeşildir boya, Köralmadım doya da doya, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Köralmadım doya da doya, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Eger körsem, doya da doya, Eger körsem, doya da doya, Mum yaqarım boydan da boya, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Mum yaqarım boydan da boya, Ah, aman, aman, yar aman, aman, oy. Eşqiñizğa. Bu bitamı mınavdayın oynaqlap-oynaqlap yırlağanı, ebet, men belkim o qadar o kibi etamasam da, pek aqılımda qaldı, a öyle bir nemetip yırlağanı. Ondan ğayrı babam da sesi pek yahşı edi, anam da sesi yahşı. Olar yaşlığında bu Bağçasarayda halq teatrı bar eken, Arşın malçı pyesasında ekisi iştirak etip, işte, nemetkenler. Onıñ içün biz büyük qorantadan şeerge keçkende, yañı evni qurğanda, anam rametli degen edi, İbram, bu boş evlerge biz keldik, bu biz nasıl netecemiz? Babam da, Bu, Mömine, biz qayda oynağan edik de, i başladılar, demek, bu pyesadan yırlap-yırlap nemetmeye, ana öyle, işte, bir nasıl olsa da bizim qorandamız pek şeñ edi, mabet edi, o bütün neler aqılımda qaldı. Ale bu kün Allahqa çoq şükür, bizler epimiz östik, büyüdik, qorandalı oldıq, kene toplaşqanda Er kezni hatırlayıq, yırlaşamız, netemiz, ana öyle bir qorandamız. Babamı sevgen çoq türkü yırlay edi, amma eñ sevgen türküsi Mecbur oldım bir güle degen türküni pek sever edi. Efkârlanıp, boldurıp kese, Qızım, keçi, yırlaçı maña bir türkü, dep, men gece olsun, saba olsun, dostları kele edi, çağıra edi, bizge bir türkü yırlaysıñ, qızım, degende, men babama bir vaqıt başımı köterip de, yoq, dep olamaz edim, işte. Ana, bilgenime köre yırlay edim. Mecbur oldım men bir güle Destan oldım, dilden dile aman, Destan oldım, dilden dile. Fursat olsam da alsam, Ellere men sarılaydım. İnce bele aman. Şaban. El-ey! Bizim qorandamız pek balaban olsa da, qıyınçılıqlar olsa da, men mına Alla Taalâ töpede bir kereçik bu rahmetli babam evge kelip de çırayın sıtıp, Ya men boldurdım, ya men ne dep bir vaqıt qıçırqlap ya da nervalanıp balalarnıñ üstüne ya da anama cekirklegenin mına eşitmedim, mına Alla töpede. O qadar qıyınçılıqlar keçirgen adam nüçündir qorandasında anama, rametli anama er vaqıt ürmet ete edi. Men endi özüm evlengen soñ taciplene edim. Bir kün keldim endi, özüm balalarım bar edi. Bir kün anamnen oturamız qave içip, ana deyim, doğrusını aytsañız, bu öyle olmay da bu qoranda da, demek, Ne qadar sevseñ de bir-birini illa bir, demek, añlaşılmağan ya da netilmegen bir öyle bir yerler ola. Naz ola da biz bir vaqıt bala-çağa eşitmedik sizlerniñ davalaşqanıñıznı ya da netkeniñizni. Anam dey edi, Balam, qorandañ mabet olğanın netseñ, o öyle davalı suallerni qaldırasıñ, bir-bir olğanda vaqıtte olarnı bir-birimiznen soraşıp nete edik, amma sizler bir şey eşitmey ediñiz, dey edi. Mına bu sözlerni men er vaqıt yaşlarğa aytam. Doğru, insan ömründe er şey olmaq mümkün. Meni de mına arqadaşım endi bıyıl 18 yıl oldı keçingeni. Ma bu tününki kibi, lâkin ebet qoranda bala, çağa, yedi dane torunım bar, üç balam bar, şükür Allahqa, yaşayış devam ete. Onıçün bu insaniyetlik, alçaq göñüllik insanı qaytım ağır vaqtında daa töpege bir köterip, ruh berip, yaşamağa yardım ete. Ondandan ğayrı türkü. Men bir ince qamuşım, Ateşlere yanmışım. Men bir ince qamuşım, Ateşlere yanmışım. Mevlâm sabırlar bersin, Yarımdan, ah, yarımdan, yarımdan ayrılmışım. Mevlâm sabırlar bersin, yarımdan, ah, yarımdan, yarımdan ayrılmışım. Ay gidi yollar, uzundır yollar, bitmezdir yollar, Aylanıq yollar, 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 bu yollar, Sevdigim kelecek bu yollar. Furun üstünde kürek, yanıp qavrulma yürek. Furun üstünde kürek, yanıp qavrulma yürek. Çoq dertlere dayandım, dayandım, Ah, dayandım, buña da dayanmaq kerek. Çoq dertlere dayandım, dayandım, ah, dayandım, buña da dayanmaq kerek. Ay gidi yollar, uzundır yollar, bitmezdir yollar, aylanıq yollar, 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 bu yollar, sevdigim kelecek bu yollar. Ebet, bu bizim halq türkülerimiz, o bir hazne kibi, onıñ asıl bir, nasıl aytayım sizge, o bitmegen, bu yollar kibi bitmegen, em inşallah bir vaqıt bitmez, Yoq olmaz bir türküler. Çünki men mına bu er bir türkümi o beş, altı nemesi ola, a? Beyit. Beyitleri. Men işte mına bu vaqıt nemesinden bir, eki beyit netip, amma işte bu halq türküleri, olar er bir türküni bir on beş, 20 beyiti de olğan türküler bar. Ana işte bu yaşayış bele. Endi ister edim ki, aytmağa, bu Begavatta yaşağanda bu bizni halq yazıcımız. Seit Ümer Eminov degen yazıcını ebet çoq adam biledir. O Begavatta onınen körüşken edim, soñ öyle bir oldı, Novorossiyskige köçtik, o da Novorossiyskte edi. Da, onı bu Alime Abdınanova bağışlanğan Ateşli künler degen poemasından bir qısımçığını aytmaq isteyim, çünki bugün de, bugünki künümizde mencesine bu pek Yoq, bizge kerekmey poema. aktual. Olmay da? Kerekmey. Yahşı. Ola, amma bizge kerekmey. A, yahşı olmasa. Onıñ yazğan türküsini mülkünmi, sözlerini? Mına bu şimdi Aluştadan esken yelçikni pek neteler. Men daa işte Begavatta qaçıncı, sekizinci sınıfta oquğanda bu türküge sözleri, bu Seytumer ağanıñ yazğan sözleri neme. Onıñ içün onı belki de çoq adam eşitmegendir. Eger de mülkün olsa, yırlayım onıñ sözlerine yazılğan bu melodiyağa türküni. Evimizden çıqarğanda men bala edim, Viran qalğan yurtumuznı unutmam dedim. Aylar degil, keçti yıllar, halqım saña selâm yollar, Ne zaman açılır yollar, ey güzel Qırım? Aylar degil, keçti yıllar, halqım saña selâm yollar, Ne zaman açılır yollar, ey güzel Qırım? Ayu dağın töpesiday çalardı başım, Qara deñiz dalğasıday tuzlı köz yaşım. Çoq yer kördim, çoq yer gezdim, Gürbetlikten candan bezdim, Daim saña sevgi sezdim, Ey, güzel Vetan! Çoq yer gezdim, çoq yer kördim, Gürbetlikten candan bezdim, Daim saña sevgi sezdim, Ey, güzel Qırım! Çatır dağıñ etrafında yeşil alanlıq, Qara deñiz yaylasında keçti balalıq. Çatır dağdan men keçmedim, uçan suvdan suv içmedim, Daim sağa sevgi sezdim, Ey, güzel Qırım! Çatır dağdan men keçmedim, Uçan suvdan suv içmedim, Daim saña sevgi sezdim, Ey, güzel Qırım! Ey, güzel Vatan!